Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam bagi para penonton polos geragi dimanapun teman-teman berada. Apa kabarnya teman-teman semua? Saya doakan selalu dalam keadaan baik-baik saja dan selalu sehat. Amin. Baik, pada kesempatan kali ini saya akan sedikit share ya trouble pada unit ekskavator PC 12,5/8 Komatsu yang mengalami masalah hydraulic pumpnya noise ya atau bunyi tidak normal ketika dioperasikan. Ini informasi dari produksi ya. Sebelum melangkah ke troubleshooting ya seperti biasanya kita lakukan P2H dan cek semua fluid level ya, oli, coolant dan lain sebagainya serta lakukan ground test sebelum analisa. Silahkan teman-teman saksikan. Kita bisa lihat di situ pressure pompa 3 pompa dalam kondisi normal ketika posisi kontrol valve netral. Dulu awas. Baik, masalahnya sudah teridentifikasi ya. Jadi pompa noise ketika 3 pompa aktif secara bersamaan ya. Pada saat kita gerakan boom ya, dia ada bunyi noise ya. Tapi ketika kita gerakan travel satu misalkan sebelah kiri ya, itu yang aktifkan pompa rear. Itu tidak ada bunyi noise ya, ataupun swing sendiri, swing itu tidak ada noise ya. Tapi ketika kita gerakan boom atau arm yang mana itu perlu 3 pompa yang aktif, nah itu baru ada suara noise ya atau bunyi abnormal. Dan juga ketika PPC kita gerakan secara perlahan itu tidak ada bunyi noise ya, tapi sebaliknya ketika kita gerakan PPC dengan sangat cepat ya, itu bunyi noise pun muncul gitu ya. Jadi hasil dari pengetesan awal disimpulkan bahwa kemungkinan bunyi noise terjadi akibat suplai oli yang kurang ya. Dimungkinkan ada kebuntuan di sisi suctionnya atau inletnya pompa ya. Tapi sebelum melangkah ke sana kita sebaiknya bisa cek return filter terlebih dahulu. Pegang lu. Batu bara ini. Batu bara lah. Masa batu bara. Silba ini. Fosil. Lembek gini kok.
Seal. Ya kan? Kita ganti oli dulu ya. Serius. Aku takut strainernya juga kayak gini kondisinya. Jadi noise karena kurang oli. Mana? Astaga. Wih. Bisa ya? Oh, springnya yang dipasang mungkin. Maybe. Ini udah ada springnya. Ini bisa jadi springnya jatuh. Nah, kalau asal duduk di sini aja aman deh ini. Allah. Oke. Langkah selanjutnya untuk pengetesan atau pengecekan strainer pompa ya, alangkah baiknya kita drain dulu karena prosedur untuk pengecekan strainer pompa harus dikosongkan dulu hidrolik tanknya ya. Jadi kita drain dulu, kita tampung menggunakan kontainer atau tampungan. Kotor kan? Entar. Parah kah? Tepat banget ya. Woi, bro. Terus. Masya Allah. Ih gila bang. Kalau enggak begini enggak ketahuan ini bang. Oke, thank you. Yo, mekanik enggak bawa sini, itu. Itu bawa sini. Oh. Nanti guys. Ya kamu aja pegang aja lah. Iya udah sebab. Jadi tepat aja ya analisanya. Jadi bunyi suara itu dimungkinkan atau ada kemungkinan dari suplai oli yang kurang ya. Karena kalau misalkan kita gerakkan satu persatu atau independen itu tidak masalah. Tapi kalau misalkan kita maksudnya independen tuh pompa itu satu. Misalkan swing kita gerakkan atau travel kanan kita gerakkan, travel kiri kita gerakkan, itu juga ada masalah. Tapi kalau sudah kombinasi atau pompa tiga-tiganya bergerak dengan waktu bersamaan, misalkan kita gerakkan boom, itu kontrol valve tiga-tiganya bergerak atau pompa tiga-tiganya berfungsi atau aktif, nah itu baru muncul masalah. Nah, analisa kita atau tembakan apa ya bahasanya? Tebakan. Ya bukan tebak sih, analisa dan keputusan dari analisa itu mengerucut ke arah strainer pompa yang buntu itu. Karena nggak mungkin saya ngomong servis ya. Nah begitulah. Nah pas kita sudah bongkar ternyata strainer sudah kondisi rusak ya. Jadi ini rootnya sudah terlepas dari rootnya. Jadi kita lepas tadi, ini rootnya jatuh, springnya sudah nggak ada, strainer dalam kondisi buntu. Nanti kita bersihkan itu hidrolik tank kita bersihkan, kita drain yang ada drain plug yang ada di bawahnya. Tadi kita drain yang ada di belakang di samping pompa, tapi tidak begitu bersih karena sisa-sisa yang oli yang masih ada di bawah sini. Karena ini posisinya agak di atas daripada hidrolik tank. Jadi nanti kita bersihkan benar-benar hidrolik tanknya dan kita cari springnya apakah masih ada atau enggak. Springnya ini, root ini kita cari, kita kelarin, kita bersihkan betul-betul. Nanti kita ganti return filter satu, kontrol valve 1, kontrol valve 2, swing kontrol valve, dan ini strainernya. Baru nanti kita isi oli yang baru. Ini gitu dulu guys. Nanti kalau misalkan videonya cuma sampai sini dulu. Nanti kalau misalkan ini bakal berlanjut ke part 2 ya. Part 1-nya ini dulu.
analisa sementara dan ditemukan ini, jadi kita nggak bisa pasang isi oli dan dites nggak bisa. Tutup hujan. Nggak bisa, jadi kita ganti ini baru dulu, baru kita bisa isi oli dan kita tes ya. Jadi sementara nunggu ini datang barangnya ya, sementara nunggu ini datang barangnya ya, kita stop dulu di sini videonya. Oke guys, thank you semua.